Huriani di bata nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus tapasada roha do pikrata lahu manangin hata ni Tuhan di bagasan partikyanon martanya kita. Mulai ate upasa ruan nami tuho ali di bata Jehovah disudi dengan di basam asini roham na totong dilehom mutu bagasa ngulu nami. Di bagasa tiket Tuhan na naing tahinon nami hatam. Bungoti roha do pikiran nami marhiti-hiti todim perbadia. Asa mangatusi hami datamon. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Damang dainang nenolonga di bagasan Tuhatta Yesus Kristus hata ni Tuhan. Nasar tuhita dia pala partikyanon denek mai sian evangelium di si Markus bidu 10 mamukka mesen ayo 46 rodia 52 odo hatani Tuhan. Dungi dibongoti nasida mahu ta Jeriko. Jadi dinaruar ibana sen Jeriko rapon sesianna do halana torok. Adong mahudul disi dipinggul ni dalani sahalak si panehe-nehe. Nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung dibege ibana Yesus nasian Nasaret doi hape dibuka mama johon. O Yesus anak ni si David asima rohami daau. Lado mamisang ibana asasip niyan. Alailam di gogodo majohon. Ali anak ni si Daud asima roham diau. Jadi sulun ma Yesus di dokma johamu nama ibana. Gabi di joma nama pitungi di dokma mado ibana. Pos maroham. Hehe maho. Dijo doho. Jadi hatok ma ibana hehe. Lau madapote Yesus lau stading do anggu ulusna. Dipakulingi Yesus ma ibana. Aha dipangi do roham si benok kutuho. Jale didok nama pitungi ma tibana. Guru nami neng marnida manian mataku. Dungi didok Yesus ma tibana. Lau maho di pangulu haporsya midoho. Jala mamitor marnida ma matana. Las dihitu ma Yesus di si dalanan nai. Ido yang gosahna. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Di bagasan pesta demokrasi nanay patupota topek na di tanggal 14 Februari 2024. Totu godang do gabe si panehe-nehe. Manang gabi pengemis. Adong do disi mengemis suara asa dipilit. Adong musedo disi mengemis ima hepeng asa memilit. Alai konteksnya sarupa si panehe-nehe. Mabolokot akka hasitongan manudal akka hasitongan na jelas. Tulus akka na dirohana. Nah, bahkan akka pangulan itu HP gudang do gabi si panehe-nehe. Sarana gudang do akka padita dijual ma naso gudang maruasu nang mamilito ninna. Alai ikolehonom mo matu haminasom. Politik transaksional. Nah Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Ulau ni dengar di sesongoni. Pasti daw. Di pemilihan pesta demokrasi na naing patupota sa sitong na. Disado hita patudon akka hasitongan. Molununga di bagasan hasitonga kita mamilit dang nagabe si pahanehe-nehe alan ni godang si humisik gabe tapilit. Maka kita yakinin orang-orang yang kita pilih ini nantinya akan menjadi yang terbaik.
yang akan mampu membawakan suara keadilan, suara kebenaran di dalam kehidupan dan negara kita ini. Huri nelonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpuk jamita nasahat tuhita dia pala partikyanon takas do didok dung saha Yesus di huta Jeriko di mongoti ibana hutai rapodo akka sisianna adong masahalak si panehenehe na margowar si Bartimeus anak ni si Timeus sadahala nama pitung na toras nama pitung ima si Timeus jela ibana pe mapitung ala nama pitung nasida dang marnida otomatis dang boy nasida mangul akaula songona normal makana nasida gabesi panehenehe mangulu nasida holan sian asi ni akka holong ni roka ni jolma. Nah, tradisi di hati hai adono pamikirio di halak Yahudi akka nama pitung akka na papang akka na marsahit baka akka si panehenehe dirajumi halak Yahudi do nahona burani debatado nasida gabe marpogos, gabe si panehenehe, gabe mapitung. Maka mereka pasti dikucilkan. Nah, itu maban amanginang ditikina jojo si Bartimeus majo Yesus gudang mangora ibana. Basa di orai detong nasida do. Jul masih pardosa dang layak majo Yesus. Jul masih pardosa dang ditulupi Yesus jojo na. Karena mereka pikir mereka itu tidak layak. Gudang memangorai. Ale ahdo na dipatupa. Si panehenehe ima si Bartimeus di bagasan turpuk jamitau. Dido ibana ma ali Yesus asimaroham dia. Dia bati jol mado ibana. Alailam di pagogo ibana do suarana maju Yesus. Sampai ditangyo Yesus ma jojo nai. Dung ditangyo Yesus disuruh Yesus ma maju ibana. Amang inang nelonga di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Suku-sukun nang nama sereko situtu di patu-patuhan Yesus imatu si Bartimeus. Dido ibana ma di bagasan ayat 50 sadai aha dipangidoroham si Benok kutuho. Aha dipangidoroham si Bahenok kutuho. Suku-suku na begitu luar biasa. Jala ada tutu na dipangido si Bartimeus. Nang pereko ibana si Humisik. Nang pereko ibana si Panganon. Alai na dipangido ibana si Yesus dido ibana do guru nami neng marni damannya mataku. Aku ingin melihat. Aku ingin menjadi tahir. Dia tidak meminta keperluan sesaat. Dia meminta matanya supaya bisa melihat. Masa pola dipangido ibana, porsia ibana. Ya Yesus bui patu pahon. Porsia ibana. Ya Yesus bui maben ibana marnida. Tutu si tutu ma tutu di bagasan terpukon. Marnida ma si Bartimeus. Jeledung marnida si Bartimeus. Las didohoti ibana ma Yesus dia kasih dalanan. Nadamang dainang nalonga di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Anggota patudus majo si Bartimeus tu bagasan parngolot ta si sonari. Dido Yesus matuhita. Eho amang padita. Eho inang, eho amang. Ahado dipangido roham si Behenok kutuho. Ama mungkin hira-hira manginang naik konima dorot tatu Yesus. Adong do hita madok kepasti doi neng mamora mau. Songo pangido nela batak.
Adong no muse madoko neng sanga mau. Adong mamuse na madoko neng gabi mau. Alana na toluru mangondo pangiduan ni hanap batak. Ale dong do hita madok amanginang. Neng hok maha porsya kumaka porseho. Itu jarang Bapak Ibu. Maka apa juga yang kita lakukan di dalam pemilihan di tanggal 10 patol. Nata pangido tuak kaima caloni do mangina. 700.000, 400.000, 500.000. Dipangido caloni mamusen angka katipita. Dipangido mamusen angka kakata. Alai molo tado kosongon imasi Bartimiusi neng marnida mau. Maka kita harus katakan juga neng idau kumanongan molo hu piliton molo hu jujuk ko. Ikut patu dua mau maka hati goran doa kasih tongan. Maka ketika Yesus bertanya kepada kita, apa yang akan kuperbuat kepadamu? Ikut dohnot tama neng takasma hotha porsyaku maka porseho. Neng takasma au mangido Tuhan asabu ya pahotun akasit tongan. Om masasitong namanginang naiko pangiduata tu Yesus Kristus namanuk kumana tu hita aha dipangidur. Uri nelonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Di bagasan ujahan ni jamita nasa tu hita. Idot hita Tuhan hidup patuduhon dalam dia. Ama musena naiko rajumata san hatan ni Tuhan. Marhiti-hiti turpu jamita dia pala partiker. Nami yang namangyo amanginang. Iko buidu hita songonima si Bartimeus. Dung marnida ibana. Dung dipatupa Yesus na dipangido rohana hobar tu pangiduanna. Didohoti ibana Yesus dia kasih dalaranna. Ini sebuah prinsip yang begitu luar biasa. Dia akhirnya mengikuti Yesus di dalam perjalanan kehidupannya. Berarti amanginan nelonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Pasti nunga maragam doa kapangiduatan nang dipatulus di bata. Pasti nunga maragam akan na dirohatan na dileon ima di bata. Ale sonari amanginang olo do hita pasahat to dirita ima tu debata. Olo do hita madohoti Yesus di bagasan parngoluo. Manang daw nga mangina. Ale marhite-hite atan ni Tuhanon neng takasma tarajumi di bagasan parngoluo. Kita harus senantiasa mengikuti Tuhan apapun yang terjadi. Na perpudi sahalia manginang adong ma contoh sederhana. Adong ma calon legislatif. Ajupang ma do imasa dapat dita. Disuku ma calon legislatif ma. Sedia narikot amang padita pembangunan ni huria muno. Roma amang padita sedia harua nabu diliak ko amang calon legislatif namin na. Babu amang manin na. Jalo ko padita umma. Hira-hira molo pabu aham musenang nakubuilenok ko din na. Roma ima calon legislatif pon. Sudi nang ruas niya mang padita. Iko memilih taman ni anin na. Alana di botong. Ima calon legislatif pon. Gudang ima ruas di amang padita. Bah idu ate ido ka namang paditay. Toro may mamang paditay. Ang songonido amang ima calon legislatif nami alana di pabuho. Sa pala namang ido. Ido ko paditaw ma. Leum matuhami ima 100 miliarin na. Talsong kok mamang amang ima legislatif. Belgede amang padita. Ninna. Sa pala namang ido amang. Ale. Belgay pi amang. Ubelgado pi akasit to nga dangbu ito horomu amang. Talo legislatif nami. Ima suara nami. Ipi hurang do peninna.
Nah, amangin ang nelonga di baga sa tuata Yesus Kristus. Siya ni macaritai kodra jumatta do. Ternyata harga diri di dalam sebuah kebenaran itu tidak bisa dibeli. Maka asa tetapot akka hasitonga di bagasan parangolota. Unang tajul hasitonga ni alanya kasi humisik. Unang gabi si panehenehe hita. Alay, songon hata ni Tuhan Yesus Kristus do. Martua ma nama jalo, ale umartua amma na mangalehon. Maka kita harus katakan di dalam kebenaran firman Tuhan. Molo nunga hubereng ima Yesusi. Manang molo nunga dipatuduh Yesus akadalan na tuau. Berarti ikut ihutunokku maibana hubbartulo manirohana. Amen martangnya kita. Moliate mahu pasa ruanami tuho ali debata Jehovah. Didenggan ni basam di asini roham. Naung dilehom tu bagasa ngulu nami. Taruli tu Tuhami marhite hiti hatam. Ajari hami Tuhan magkangulun hatamon. Di bagasan Yesus Kristus. Martangnya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mangaramoti.